Kiki jangan galak, itu adiknya. Galak kakinya sampai megang. Ayo makan. Abu. Gak ada capeknya. Oh, mana dia? Berak di sana. Di mana? Oh, di mana? Nyanyi itu si Ibel, katanya mana makan. Ibel makan. Mau makan. Ibel mau makan. Makan nggak? Ciki. Sama adiknya galak. Barbar ya. Sawan ini. Apa? Ingin lagi. Sombong. Lembut ditutupin. Tutupin apa? Gelas. No, berdiri. Udah mulai bergerak nih, udah bisik lagi. Iya. Penting mau makan aja. Mau makan udah pada besit lagi. Sayang mati satu ya. Kayak gini nih warnanya yang mati nih, tumput. Ini doyan makan gimbulan.